dale, maricón. Hace rato que este no botó los platos, le aseguro que está basado de este patrón. Dale, maricón, que le ganó a este huevón. Tú no puedes hablar de mi nación, no es lo mismo turismo a inmigración. Discúlpame si me equivoqué a la primera, pero el que toque el tema de xenofobia de verdad me desespera. Mi madre está en quimioterapia, recibiendo eso en una sala de espera. Mi rap sí es una balada porque se canta sin bandera.